Neweyanê Kirmanckî rê roja baş, ma bi xêr temaşevanê ercayey. Eyro 7ê aşma Sibate, roco dişeme. Ma bi newanê xo Kirmanckî rocê vernîya şima de yê. Verîya ku ma dest bi verhîraya newanê xo bikerim, çend serneweyê ma. Seba şermezarkerdişê komploya 15ê Sibate û waşteka azadîya fîzîkî ya Rayver Apo, meşê ciwan û enternasyonalîstan di rocê dîyine de yê. Hemseroka ÎHD Eren Keskîn, seba aştî û çareserbîyişê persgirayan gere gamêke raver tecrîd bêro bipeynîkerdene. Siba roşanê Rojeyê Xizirî yo. Pawitoxa Aysel Tuğluke Reyhan Yalçındağ, gere tepişteyê nêweşî teber ra bêrê tedawîkerdene. Meşê dergî ey seba azadîya Rayver Ocalanî dewam kenê. Meşê Fransa di roja diyine de yo. Meşê bajarê Strasbourgî ra dest pê kerdbi û do 11ê Sibatî Strasbourg de bi peynî bibo. Seba azadîya fîzîkî ya Rayver Apoyî ciwanê kurdan û dostan meşê dergî dayî destpêkerdene. Meşê dergî yê enternasyonalîstan bajarê Frankfurtî yê Almanya ra dest pêkerdbi. Meşê enternasyonalîstan di roja diyine de yo. Welatanê cîyayan ê dinya ra bi qasê 150 ciwanî tewrê meşî benê. Ciwanî vizêrî 34 kîlometre meşîyay û şanda resay bajarê Darmstadtî. Kurdistanijan di hemeyê meşî de eleqeyêko pîl nîşanê meşwanê enternasyonalîstan da. Meşwanan na siba bajarê Darmstadtî ra dest meşê xo kerd û do 22 kîlometreyî bimeşê û bêrê Mannheim. Meşêko derg yo bîn zî Fransa ra amebi destpêkerdene. Meşê Fransa bajarê Strasbourgî ra ame destpêkerdiş û roja diyine de yo. Meşwanî vizêrî şanda resay bajarê Mulhousî. Meşî ewro zî bajarê Mulhousî ra dest pêkerd û ciwanê antîfaşîstî zî tewrê meşî bî. Polîsan waşt meşî asteng bikerê la ciwanan sloganê Apocî yenê berz kerdî û meşê xo domna. Welatanê Almanya, Belçîka, Fransa û Swîsre ra xeylê ciwanî tewrê meşî benê. Meşê ciwanan do 11ê Sibate Strasbourg de bi peynî bibo. Temaşevanê erjayê, Rayver Abdullah Ocalan bi komployê mîyannetewî ya 15ê Sibate teslîmê dewleta Tirk ame kerdene. Na komplo bi qerarê hêzê hegemonîkan hetê Gladyoya NATOyî ra amebi girewtiş. Rayver Apoyî di pawitoxnameyê xo de derheqê komployî de bi awayêko verhîra qisey kerd. Ma beşêke nê qiseykerdişê seba şima hedre kerd. Komploya mîyanneteweyî di şexsê Rayver Apoyî de verva Têgêrayîşê Azadîya Kurde û Kurdistanî amî rodarvistene. 9ê Citmenga 1998ine Rayver Apo neçar mend ke Rojhelatê Mîyanînî terk bikero. 15ê Sibate 1999ine sefareta Yewnanîstanî ya Kenya ra ame remnayîş û teslîmê Tirkîya ame kerdene. Bi naye qonaxa yewine ya komploye temam bî. Rayver Apoyî di serra 2003ine de pawitnameyêke şirawite Mehkemeya Cezaya Girane ya Atîna û behsê komplo û meqsedanê aye kerd. Di pawitnameye de nê yenê vatene. Hêzê hegemonî ê pergala kapîtalîste Îngilîstan û Amerîka hewl danê ke heme zengînîyanê sererd û binerdî, petrol, civat û rayîrberîyanê Rojhelatê Mîyanînî bifînê bin kontrolê xo. Dewlet, civat, rayvistin û kesayetê ke hemkarîya na polîtîka nêkerê, tasfîye û îmha kenê. Na polîtîka verî ra zê raybazêke yena bikarardene. Ma destpêke ra xeta azadîpawêre û xoserîya şaranê Rojhelatê Mîyanînî de israr kenê. Coka ma bî hedefa ney polîtîkayanê tasfîyekerdişî. Wexto ke ez Şamî de bîya, Îngilîstan û Amerîka qasidî şirawitî û vat, gere ma bi goreyê polîtîkayanê înan ê Rojhelatê Mîyanînî têbigeyrê yan nê do ma tasfîye bikerê. Mi na waşteka înan red kerde û înan ra vat, ma xeta xo ya xoserî û azadîpawêrîya şaran ra fek vera nêdanê. Dime ra Talabanî ame û mi ra vat, Ocalan, to se kerd? To sereyê xo kerd bela û waşt ke ez qerarê xo newe ra bifikirîya. Hewl da ke min îqna bikero la min qebul nêkerd. Min vat, ez însanêko wayîr peyman a. Xeta min a seba şaran a. Ez lejwanêkê azadîye ya û utopyaya zeypêyî û azadîye ya hezar serran ya şaran temsîl kena. Ez nêbena lejwanê tu kesî. Qerarê tasfîyekerdişê min verîya 1998ine hetê Amerîka, Îngilîstan û Îsraîl ra ame dayene. Seba ke no qerar teberê qanûnan bi, do bi destê Gladyo biamebêne bicaardene. Reyna meqsedêko bîn yê ney qerarî zî Tirkîya zafêrî bi xo wa giredayîş bi. 9ê Nîsana 1996ine maberê Serokwezîrê Yewnanîstanî Kostas Simitis û Serokê Amerîka Bill Clintonî de Qesra Sipê de pêdîyişêko limite ame kerdene. Di ney pêdîyişî de min ser o bazar ame kerdiş. Amerîka, NATO, Îsraîl û dewleta tirke bi awayêko sîyasî, eskerî û dîplomatîk Sûrîye dorme kerde. No dormekerdiş 9ê Citmenga 1998ine vejîya asta tewr berze. Sûrîya verva ney zextan sere çewt kerd û di meseleya PKKyî de biney hêzan reyde pêkerd. Rayver Apo bi awayêko derg û dila behsê vecîyayîşê xo yê Sûrîye ra şîyîşê Yewnanîstan, Îtalya, Mînsk, Moskova, Tacikîstan, Kenya û Îmralî keno. Û na ravêrayîya çar aşman zê rewşêka zaf giran û zeke bêro çarmîxkerdiş bi name keno. Hemseroka ÎHD Eren Keskîne derheqê komploya 15 Sibatî de qisey kerdî. Eren Keskîne vat, 15 Sibatî de bi ardişê Birêz Abdullah Ocalan ra panc rojî ra dima ma sebê pawitoxî dest bi xebate kerd. 9ê aşma Citan sera 1998in de verva Rayver Apoyî komployêko mîyannetewî dest pêkerd. Rayver Apo Sûrîye ra vecîya, seba ey, seba tekoşîna şarê kurdî tarîxêko newe dest pêkerd. Rayver Apo 15ê Sibatî sera 1999in de bajarê Naîrobî ya welatê Kenya ra radestê dewleta tirke ame kerdişî. Bi êsîrkewtişê Rayver Apoyî Kurdistan, Tirkîya û seranserê dinya de kurdî wariştî lingan ser. Hemseroka ÎHD pawitox Eren Keskîn derheqê komploya 15ê Sibatî de detayê zaf muhîmî barî kerdî. Eren Keskîn wina vat, 15ê Sibatî seba şarê ma rojêka tarî ya. Seba azadîya şarê welatê Kurdistanî derbêka zaf giran bî. Bi desan dewletan seba tepiştişê Birêz Ocalanî heme huqûqê mîyanneteweyî binling kerdibî. Êdî seba kurdistanican û tekoşîna azadîya înan tarîxêko neweyî dest pêkerd. 20ê Sibatî de ez û Osman Baydemîr ma seba doza Birêz Ocalanî amey têhete. Ma têdir qerarê xo da û ma vat gere ma Birêz Ocalanî bipawe. Dima ra ma komêk pawitoxî Komeleya TOHAVa Îstanbul de amey têhete. Dima ra baroyanê Kurdistan û Tirkîya ra bi desan pawitoxan vat ma zî estê. Hemseroka ÎHD Eren Keskîne bala ante şert û mercanê wextê komploya 15ê Sibatî ser û wina dewam kerd. Pawitoxîya Birêz Abdullah Ocalanî karêko bi rûmet bi la bi zehmet bi. Ma her roje raştê tehdîtan ameyne. O wextî de ma bi aşman nêşî keyanê xwu. Xwura pawitoxîya o wextî gelêk rey raştê êrişan amey. Doze 30ê Gulan de dest pêkerde û 29ê Hezîran de bi peynî bî. Dima ra dewleta tirke cezaya îdamî wedarnaye û cezaya muebetîya girane ro Birêz Ocalanî birna. Bi 23 serrî yo Birêz Ocalan zîndanê Girava Îmralî de tepişte yo. Pirsgirêya kurde dewam kena û Birêz Ocalan aktorê sereke yê çareserîya pirsgirêka kurde yo. Temaşevanê erjayê, Dêrsim bi çand, xoza û îtîqatê xo awayêko reximî ya bi Kurdistanî ya û cayê kurdê elewîyan yena zanayîşî. Siba roşanê Roceyê Xizirî yo. Ma derheqê na hardê fîrazî û yê derwêşî de û Roceyê Xizirî de dosyêke kilme anê ekrananê şima ser. Dêrsime cografyayêka tewr zaf hetê elewîyan ra rocî yeno wayîr vecîyayîşî ya. Her çende herême de pêvajoyê cîyayî bêrê cuyayene zî di nîqaşê rojeyînan ey polîtîkan de kamîya etnîkî û îtîqadî dîyar kera. Elewîtîya Dêrsime bi pergala xo ya kastan civatê bînan ê elewîyan ra qasêke cîya ya. Di na pergale de bi awayêko hîyerarşîk murşîd, pîr, rayber û talîb estê. Têkilîyê olî û civatî pîrî sera yenê rayîrberdene. Pîr serra de dorêke talîbanê xo zîyaret keno û di cayêko şêro de zî bi hurmet û heskerdişêko pîl yeno verwazîkerdene. Cem yeno girotene û persgirayê civatî yenê nîqaşkerdene. Di çinêbîyîşê pîrî de verkêş rayber o û nameyê pîrî ser o rayîre nîşan dano. Di na pergala hîyerarşîke de talîb palika tewr binîne de yo û tabîbê heme astanê hîyerarşî yo. Mekanê pîroz ê elewîyan tewr zaf cografyaya Dêrsime de ca genê. Çila di elewîtîye de nûrê dinya, meqamê pîrî cemî de rocî temsîl kenê. Çila keye, zîyar û mezelan de yena tavistene. Îtîqatê elewîtîye de her nan o ke di çarçoveya îbadetî de yeno vilakerdene pesare, yanê nîyaz o. Pesare cayê qurbanê bi gunîye geno. Ê ke qurban nêkenê loq, pesare vila kenê. Di elewîtîye de loq hemeyê ciwîyeyî yo. Loq perçeyêkê îbadetî û barekerdişê kêfweşî, xemgînî û heme hestan o. Roceyê Xizirî di na cografyaya de aşma yewîne ya serra newîye ya. Şewa Gaxanî dest pêkena. Gaxan bi goreyê serrnameyê mîladî şewa ke 13ê Çeleye, 14ê Çeleyî ya gire dana ya. Gaxan panşemeyo verê 14ê Çeleyî yo. Rojo panşeme yeno destpêkerdiş û panşeme yeno qedinayîş. Aşma Xizirî çar hefteyî ya. Rojo sêşeme dest bi roceyî yeno kerdiş û rojo panşeme yeno bipeynîkerdene. Yanê roceyê Xizirî sêşeme, çarşeme û panşeme yeno girotene. Di ney rocan de çila yenê tavistiş, loqî yenê barekerdiş. Gaxan heremanê cîyayan ê Kurdistanî de bi nameyê Kale zî yeno namekerdene. Kal û hemsera eya ciwane tewreyan erzenê milê xo û keye bi keye çîyê werdî, qaqindoz kom kenê. Çekuya Gaxanî di heman wextî de mijdîyanîya Xizirî ya. Aşma Xizirî bi şewa Gaxanî dest pêkena. Xizir nîşaneyê bolî û bereketî, peynîya zimistanî û destpêka wisarî yo. Heme civatî di rocê teng û zehmetan de xo rê xelaskerêke geyrayê. Elewîyan de zî no xelasker Xizir o. Di îtîqatê elewîtîye de Xizir nîşaneyê edalet û wijdanî yo. Xizir can dano xoza û mijdewanê wisarî yo. Xizir nameyê omûd, hêvî, waştek û miradî yo. Roceyê Xizirî di elewîtîye de îbadetêko tewr pîroz o û tay cayan de hewt, Dêrsime de hefte ra hîrê rocî yeno girotene. Di ney rocan de neyarî aşt benê, pîr û rayîrberî cem gire danê, ey ke tengasîye de bêrê hetkarîye yena kerdene. Temaşevanê erjayî, îşkence û zilmê ro ser tepişteyanê yê faşîzmê AKP, MHP dewam keno. Derheqê îşkence û zextanê ro ser tepişteyanê ê zîndanê Bunyanê yê Kayserî de raporêk ame hedrekerdiş. Rapor ewro Mersîn de bi tewrbeyîşê TUAY-DER, Baroya Mersînî, sazî û dezgehanê komelê û civate ame eşkerekerdene. Pergala îşkenceya sîstematîk ya faşîzma AKP, MHP zindanan de dewam kena. Keyeyê tepişteyan, OHD, İHD, DİSK û bi desan sazîyanê civatî yê herêma Çukurova derheqa rewşa zindananê herêma Çukurovayî de raporêke hedre kerd. Rapor ewro bi awayo ke girse ame eşkerakerdene. Hemseroka OHD ya Mersînê Hoşyar Sariyildizî eşkerîye wende. Di rapor de nê ameyî vatîş. Tepişteyî zindanan de binê zilim, zordarî û îşkenceyê sîstematîk de yê û heqê înan ê binkeyînî yenê binlingkerdene. Rayîrberanê zindanan tepişteyan ra vanê, ma dewlete, qanûn ma yê. Ma çi biwazê ey kenê û gere şima zî naye rind bizanê, doza heq, huqûq û edaletî nêkerê. Îtya çîyo winayîn çin yo. Bizanê ke ma nêverdanê ke şima îta ra sax bivejîyê. Heme zindanan de îşkence vecîyo asta tewr berze û nînan ra yew kî Zindanê Bunyamînî ya Kayserî yo. Gureteyanê nê zindanî ra Veysel Zengî nêyî vatî. Her roje gardîyan ma ro îşkence kenê. Bi sebebê îşkenceyî qorê û sareyê min şikîyo û ez her tim krîzê lerzayîş derbasî kena. Tepişteyan ra Fethullah Hazarî kî nê ardî ziwan. Bi sebebê îşkenceyî zerrê min dirîya û loqleyê min vecîyê teber û îşkence min ser o dewam keno. Rapor de ame vatiş. Zê Zengî û Hazarî bi hezaran tepişteyî binê zilim û zordarîye de yê. La tepişteyî verva zilim û zordarîye de têkoşîna ke pîle danê. Ma kî îta ra veng ro heme dozgeran û rayîrberanê dewleta tirke kenîme û vanîme, gerê sima derheqa rayîrberanê îşkence û zilimî de doza akerê û vernîya îşkence û zilim bigêrê. Ma do heta ke îşkence peynî bî zindanan de têkoşîn û şopnayîşê xo bidomnîme û heme sazî û dezgehê heqanê merdîmanan û kesê ke wayîrê vîjdanenê veng ro înan kenîme. Seba peynî bîyîşê îşkenceyê û zilimî vengê xo berz bikerê. Cenîya sîyasetmedare Aysel Tuğluke bi şeş serrî yo zîndan de tepişte ya. Şertê xirabê zîndanan de ro Aysel Tuğluke nêweşîye giran peyda kerd. Pawitoxa Aysel Tuğluk Reyhan Yalçın Dağa vat, gere muwekîla min Aysel Tuğluke gamêk raver serbest bêra veradayîşî. Cenîya sîyasetmedara kurd Aysel Tuğluke di çerçeweyê êrişê qirkerdişê sîyasî de şeş serrî yo zîndan de tepişte ya. Şert û mercê girananê zîndanan de ro Aysel Tuğluke nêweşî peyda bîye. Roj bi roje rewşa Aysel Tuğluke xirab bena û êdî Aysel Tuğluke şertê zîndanan de nêeşkena biciwîyo. Bi verkêşîya cenîyan 54 welatan de şaran seba serbestveradayîşê Tuğluke dest bi kampanya kerd. Heta eyro bi hezaran îmzayê seba veradayîşê Aysel Tuğluke amey komkerdişî. Pawitox Reyhan Yalçın Dağı rewşa peyîn ya Aysel Tuğluke ser o nê ardî ziwan. Mehkeme qerar da û vat lazim o Aysel Tuğluke hîrê hefteyî binê çimderîya sazîya edlî tip de bimana. La goreyê ma ra no qerar raşt nîyo. Xwura nêweşxane û sazîya edlî tip zî bi rewşa Aysel Tuğluke baş zanenê. Gere sazîya edlî tip destê xwu giran nêkero, gamêk raver çimderîyanê xwu bi peynî bikero. Çimkî zereyê aşmêke de hewt tepişteyanê nêweşan zîndanan de cuyê xwu vinî kerd. Lazim o tepişteyê nêweşî serbest veradîye û tebera tedawî bivînê. Temaşevanê erciyayî, Meclîsa Cenîyanê HDP ya Amed de seba wayîrvetişê Semra Gozele eşkerayîke da. Wekîlê HDP ya Amed Dersim Dağı zî qisey kerd û vat, îqtîdar Semra Gozele sera êrişê cenîyan û têkoşîna şarê kurdî keno. Meclîsa Cenîyanê HDP ya Amed de awanîya partîya xwu de derheqê wedartişê heqê destcinêdayîşê wekîltîya HDP ya Amed de Semra Gozele de kombîyayîşêke çapemenî de rodar viste. Hemseroka HDP ya Amed de Gulistan Atasoy, wekîlê HDP ya Amed de Dersim Dağ û xeylê cenîyê bînî zî tewrê kombîyayîşê çapemenî bî. Vervatoxa Meclîsa Cenîyanê HDP ya Amed de Yasemîn Uçere qisey kerd û vat, îqtîdaro faşîst bi hişmendîya kayane ya camêrdî êrişê cenîyan keno. Fotografêkê wekîla ma Semra Gozele sera kampanya lînçkerdişî rayra benê. Xwura bi fermanê îqtîdarî dozgerê dewlete fezleke hedre kerde û erşawit meclîse. Îqtîdar wazeno bi ney êrişî derbe ro têkoşîna azadîya cenîyan bido. Semra Gozele cenîyêka têkoşer a û xeta têkoşîna cenîya azad de xo ver dana. Ma zî zey Meclîsa Cenîyanê HDP ya Amed de heme hetî ra paştîye danê têkoşîna rêhevala xo Semra Gozele. Parlamentera HDP ya Amed de Dersim Dağı zî fotoyê Semra Gozele zey raştîyêka kurda biname kerd û vat, bi zîhneto faşîst û yê camêrdan îqtîdar êrişê hevala ma Semra Gozel keno. No êrişê îqtîdarî di şexsê rêhevala ma Semra Gozel de êrişê têkoşîna cenîya azad de kenê. Reyna îqtîdar êrişê kamîya cenîya kurde û êrişê têgêrayîşê cenîya azad de TJA keno. La verva heme êrişan ma do têkoşîna cenîya azad de berze û pîlêre bikere. Ev wêneyên ku di dema pêvajoya çareseriyê de hatine kişandin û weka hemû gelê Kurd. Qedexeyê û komkiştişê dewleta Tirkîye ey verva Cizîra Botanî sera şeş serrî derbaz bî. 7ê Sibatî bodromanê Cizîre de bi seyan kesî bi bombavaranê vêşnayîşî gazê kîmyewî amey qetilkerdişî. Rayvistna HDP Cizîra Botane ewro şehîdê qetlîamî bi merasîmêke bi vîr ardî. Qedexe û komkiştişanê dewleta tirke ya îşxalkerê ê Cizîrê Botane sera 100 serr derbas bî. 7ê Sibate de bodrumanê Cizîre de hetê dewleta tirke ra bi seyan kes bi bombavaran, vêşnayîş û gazê kîmyewîyan ra ameyî qetilkerdene. Rayvistna HDP ya Cizîre bi vesîleyê seragêreyîye şehîdê qetlîamî bi merasîmêke bi vîr ardî. TJA, Dadî Aştî, parlamenterê HDP Nuran Îmîr, Huseyîn Kaçmaz û Hasan Ozguneşî kî tewrê merasîmî bî. Salone de pankartê ke nameyê şehîdanê Cizîre ser o ameyî nuştiş û ameyî daleqnayene. Hemseroka Rayvistna HDP yê Cizîre Zîlan Ecevîte îtya qesey kerd û nêyî vatî. 7ê Sibate de bodrumanê Cizîre de Mehmet Tunç reyde bi seyan kesî bi destê dewleta tirke ra ameyî qetilkerdene. Ma ewro înan vîr anîme û sozê Mehmet Tunçî dubare kenîme. Ma dewleta tirke rê çok nîdanîme û soz danîme Mehmet Tunçî. Mehmet Tunç û heme şehîdê azadîye do her wext di têkoşîna ma de bicuyî. Endamê HDP Hasan Ozguneşî kî nê ardî ziwan. Ma do bi qerardarîya rayîra şehîdanê xo bişopnî û têkoşîna înan di her şart û mercî de berz bikerî. Di merasîmê de sînevîzyonêke ame romojnayîş. Pero bîn de kî parlamenterê HDP Nuran Îmîr, Huseyîn Kaçmaz, Hasan Ozguneşî seba qedexeyî û komkuştişanê dewleta tirke ê Cizîre vîrnîya zêke da Meclîsa Dewleta Tirke. Dibe ku hê pitir ser me de bî. Îqtîdarê pergala faşîst AKP-MHP polîtîkanê şerî ey verva kurdan de israr keno. Encamê polîtîkanê şerî de şar feqîr û xizan bîyo. Vizêrî şar Mêrdîne û Amede de seba protestokerdişê vayîtîya ceyranî vecîya meydanan. Polîsanê AKP êrişî şarî kerde û bi desan welatijî girewtî binê çiman. Vizêrî qezayanê Koser û Şemrexa Mêrdînî û qezaya Farqîna Amede de şar vecîyabi meydanan. Şarê Mêrdînî û Amede polîtîkaya hukmatê AKP-MHP şermezar kerdibî. Şîrketa ceyranê DEDAŞî ceyranê şarî zem kerde û êdî şar nêeşkeno faturanê ceyranê xo bido. Xora di rojî ra ver zî şarê qezaya Bazîda Agirî û Gevera Colemêrgî vecîyabi meydanan. Şarê qezaya Kosera Mêrdînî Meydanê Azadîye de ame têhete û faturê ceyranan berz kerde û veng ro hukmatî kerd. Şarê qezaya Kosera Mêrdînî verva vayîtîya ceyranî nêrazîyê xo nawitî û meydan de fatureyê ceyranî veyşnay. Welatijêkî vat, ez simîtan roşena. Fatureyê min ê ceyranî 30,600 lîra yo. Ez o senî bieşkî îdareyê xo bikerî? Polîsan bi gaz û bi panzeran êrişî welatijan kerd. Heto bîn ra qezaya Şemrexa Mêrdîn de zî şar seba protestoyê vayîtîya ceyranî vecîya meydanan û fatureyê ceyranî veyşnay. Qezaya Farqîna Amede de zî şarî meşêk ro dar viste û zemê vayîtîya ceyranî protesto kerd. Emşo polîsanê AKP-MHP Kosera Mêrdîn de eştî xeylê keyeyan sere û seba ku tewrê protestoyan bîbî ey girewtî bin çiman. Êrişê dewleta îşxalkere ey verva kurdan û Kurdistanî dewam kenê. Kibris û Kölna Almanya de êrişê verva Mexmûr, Şengal û Rojavayî bi meşan amey şermezarkerdiş. Êrişê dewleta tirke ey verva Şengale, Mexmûr û Rojavayî bajarê Lîmasolî yê Qibrisî de bi meşêke amey şermezarkerdene. Meşî verê Navenda Çandî ya Kurdan ya Teofîlîsî de dest pêkerd û heta verê Şaredarîya Lîmasole dewam kerd. Meşwanan bi sloganan êrişê îşxalkerî ey dewleta tirke şermezar kerdî. Badê meşî verê awanîya şaredarîye de eşkerayêke amî dayene. Di eşkeraye de verva êrişanê dewleta tirke vengdanê berzkerdişê tekoşîne ame dayîş. Bijî berxwedana gerîla! Bijî berxwedana gerîla! Çalakîye de xoverdêrîya gerîlayî amî silamkerdene. Verva hêrişanê dewleta tirke yê Rojava, Mexmûr û Şengale ciwanê kurdî bajarê Kölnî yê Almanya de zî lingan ser o bî. Ciwanan bi verkêşîya Têgêrayîşê Ciwanê Şoreşgeran û Tekojin meşêke ro dar vist. Di meşî de ciwanan êrişê dewleta tirke ê verva şarê kurdî û Kurdistanî şermezar kerdî. Nobeta Edaletî ya keyeyê Şenyaşaran ke 9ê Adare serra 2021 de amebî destpêkerdişî, di roja 336in de ya. Keyeyê Şenyaşaran vat, do nameyê rayîrberî ke ney qetlîamî ser o bi awayêko cidî nêvindenê zî bi qetlîamkeran reyde bêrê bivîrardişî. Çalakîya Nobeta Edaletî ya keyeyê Şenyaşaran di roja 336ine de ya. Daya Emîne Şenyaşar bi sebebê nêweşîye nobeta xwu keyeyî de domnena. Ferît Şenyaşar na siba reyna ame verê berê Edlîya Riha û dest bi Nobeta Edaletî kerd. Ferît Şenyaşarî qisey kerd û vat, Nizdê serrêko yo ma îtya ro edalet geyrenê. Çar serrî yo na dosya ser o qerarê limteyîşî esto. Hîrê kesî amey qetilkerdiş la tu kesêke nêamey girewtişî. Edlîya Riha de bi destê dewlete û dadî tarîxê zilmêko yeno nuştişî. Însanî şahîdê ney zilmê û bêhuqûqîyî kenê. Do nameyê rayedarê ke ney zilmî nêvecenê orte zî bi zilmekarî û qatîlan reyde bêro bivîrardine. Temaşevanê erciyayî, Bêrsen Kars qetlîamê zîndanî ya 9ê Kanûne serra 2000an de bi giranî birîndar bîbî. Cenîya şoreşger Bêrsen Kars Almanya de cuyê xo vinî kerd. Bîrsen Kars serra 1992 de Zanîngeha Îstanbul de beşa endezyarî wendêne. Bîrsen Kars çalakîyêke de yena binçimkerdiş û mehkemeya cezaya endamtîya rayvistine yo aya ra birnena. 9ê Kanûne 2000an de bi hêrişê zîndanê Bayrampaşa û Umraniye de bi giranî birîndar bî. O wext Bîrsen Kars bi vatişê "Ma bi ganîtîye vêşnay" raştîyê hovîtîya qetlîamî ardî bi ziwan. Cenîya şoreşger Bîrsen Kars ney êrişî ra dima bi serran o tedawî vînena. Bi serran o Almanya de nêweşîya kanserî ro ser o tedawî dîne. Bîrsen Kars nêweşxaneya Stuttgartê Almanya de cuyê xo vinî kerd. Diri diri yaktılar. Kalleşçe bizi öldürdüler. Onlar Temaşevanê erciyayî, ma êro zî amey peynî newanê xo Kurmanckî roce. Heta siba na saete bimanên weşî de, xatirê şima.